Литературни ГӀалгӀайченга хьета шо, тха хьамсараш, моаршал да шуга. Таханара вай вӀашагӀкхетар сакъердамеча дувцарашта хетадаь да. Тха тохкамча Къулбужнаькъан Тамара я. Маьрша йоагӀийла хьо, Тамара. Маршал да шоана. Вайна массанена ма харра, сакъердаме дувцараш чӀоагӀа йоккха моттиг дӀалоац литературе. Из сакъердам бувзабенна ба дукха денз наха шоайла дувцача къамаьлашца, хиннача хӀамашца, тиннача хӀамашца. ВаллахӀи, бесса ца луш, наха бӀаьшераш дӀаихача тӀехьа лелаш сакъердамаш. ТӀаккха хӀанзарча замалахь из философес тохк сакъердам, из культурологес тохк, из социологес тохк, историкаш тохк, хӀана аьлча сагаца, цун тхьовра денз хьабоагӀача дешацара овланца дувзаденна из хиларах. Сакъердам мишта отт? Дукха денз цхьа хӀама зий, тохкаш, тохкаш. Даьллахь, лелае везар фуд хьогӀ укхаза? Бокъонца дусаргдар фуд хьогӀ, аьле, дукха зий, дукха цу хӀаман бӀарг тӀа а лоаттабе, тӀаккха мара Ӏояздац из хӀама. ТӀаккха мара багара бага кхачац из, е цох саг веларгвац, нагахьа санна цу юкъе из беламе марца хила деце. ТӀаккха моцагӀа-моцагӀа цу беламе дувцарех, фольклорах вай йоазонхоша яздеча хана цар Ӏаламате ала терко яьй, доахача тайпара, тхьовра ширача замалахь долча тайпара уж хӀамаш вайга хьакхачара. Сенна дезаш да уж? Сенах белаш хиннаб нах? Фу Ӏаткъаш хиннаб царна? Фу бувзам хиннаб цар шоайла? Мишта эцаш хиннаб цар из сакъердам? Из шоай мел долаш дола сурт-сибат тахан даьлча, царна Ӏаткъар фуд, цар хоза хетар деш, шоайла дӀакхихьар фуд? Доккхача литература санна, хьона хьашт дале, укхаза безамаш юкъе долаш, из сурт хьадоаладу сакъердамеча дувцараша. ТӀаккха цхьа сюжетни такал долаш ма хулий уж дукхагӀча даькъе, хилаций? Духьал. ТӀаккха атта дешалуш да уж, композици иштта цхьалхе цар. Вешта вӀашагӀдолаш хилча, юхьиг хьона ховш хилча, цох сакъердам бокъонца мишта бабба ховш, цхьа сурт-сибат хоалуш хулаш, къаьстта гӀалгӀай сакъердаме дувцараш. Вай, бакъдар аьлча, цу сакъердамеча хӀаман тӀехьа, Даьллахьа, Ӏуй бегаш, дӀара бегаш, Ӏовра бегаш яхаш, из хӀама дац ца эцаш а, дела ца луш хул. ЧӀоагӀа беламе ба, чӀоагӀа сакъердаме оал вьетнамцех. Ма атта да оал уж белабе. Дера ма хала да гӀалгӀай белабе. Ва фу йоах цо яхаш багӀаш хулий? ТӀаккха иштта уж белалал хилча, иззал уж сакъердам баккхал из хӀама хилча, хознаькъа санна кӀийле йолаш хӀама хила деза из, дезаций? Деза. Иштта тохкам бар вай, банцарий? ТӀаккха хӀанз сакъердаме дувцараш дешаргда вай. Ер Малсанаькъан Абос дӀаяздаь да. Хьона дика довзаш да, вайна массанена довзаш да. Зокх яхача кхолламо дукха хӀамаш оттадаьд. Укх дувцарашта тӀагӀолла цхьабакъда шоаш ер мичахьара хьаийцад-м белгалдаккхацар цар. Сагот дацар оаха. Цу шоай йоӀ-йишийна сагот-м дац шо, аьнна, цкъа а шозза а хаьтта хиннад ший уст-вежарашка. Духхьара уст-цӀаьшка вена, дика диа, сакъерда шийна даьча гӀулакхах геттара дог ура этта дӀаводача Найцо. ХӀанзалца-м башха сагото яцар тхога, яха йоах цунна, цун къамаьла раьза воацача уст-вошас. Цхьабакъда, хӀанзчул тӀехьагӀа-м дергда. Иштта гуча воаккх-воаккхаций Найцо ше? ХӀанз дукхагӀа фу бахьан хет хьона укхун? Фу маӀан долаш да сакъердаме дувцараш, деррига сакъердаме дувцараш, фу маӀан долаш хул уж, уж беламга гӀолла, из сакхат сага гучадаккха, гучадоаккхаш дий уж, сакъердаме цкъарчоа сакъердам боал цунах, цу сакъердамга гӀолла сага иштта долаш дола хӀама гучадаьккха, из иштта хьагучадаккхар цхьа дӀадоаккха долаш. Саго ший оамалцара, ший дегӀацара дӀадоаккха долаш, иштта маӀан долаш. Вовздаккха йиш йолаш дола хӀама. Да. Бегдаккха йиш йолаш дола. Бегдоаккхаш. ХӀама бегдоаккхаш ма дий, уж лоаца сакъердаме дувцараш. ТӀаккха Знайца цо шийга доагӀаш доацар, ший де йиш йоацар цо дарагӀа, из Знайца бегвоаккхаш, цун гӀулакх, цу тайпа цо ший гӀулакх леладе йиш йоацилга хьагучадоаккхаш да из. ТӀаккха нах дӀай-хьай юхь духьал хӀама алар, сага юхь йоагаяр товш хӀама мичад, тӀаккха сагага духьал дӀа мича оал вай, ер Ӏовдал даьд Ӏа, ер харцахьа даьд Ӏа аьнна. ХӀаьта цу тайпара долаш долча сакъердамеча лоацача дувцарашка гӀолла Знайца кхычунна ховргдолаш дӀагучадоаккх, из цо харцахьа даьр малагӀа да, цо шийга ца товш дар ца доагӀар. Тамара, хьона из дагадоагӀий хац сона. Найц эггара хьалха чувеча, коре ухаш, чу а хьежаш, из мишта ва хьожаш, цунах фу гӀалат доаккхаргдар хьогӀ яхаш, геттара сагота хьувзар боккхагӀа бола кхалнах. Хьалха. ДагадоагӀий? ДагадоагӀа, иштта дувцаш хезад. ТӀаккха сона сайна дайна дац из бӀарга. Цхьабакъда иштта хьувзар оалар. ТӀаккха цхьа хӀама гуча ца доаллаш саг ва, саг мича. Геттара сагота ма вий из. Водар гуча ма доалладалар сога яхаш, воагаш ма вий из. ТӀаккха цу юкъе гӀолла укхо лаьрххӀа ший хӀама гучадаьккхача, вокхар фу дергда укхун? ХӀанз сагота да тхо, йоах. ХӀанз хьо хьавайза волаш сагота да тхо, йоах. Найц мишта ва харагӀа, йоах, хӀанз сагота да тхо. Ер лийчача вутаргвацар яхаш да. Сиха хьай кулгаш диле, хьавола. Вайна яа мала хӀама вӀашагӀтохаш йоал вай фусам-нана, аьнна хиннад цхьан фусам-дас, шоай цига хьоашалгӀа венача лоамарочунга. ХӀаьта лаьрххӀа дика сапа тохаш, из кулгаш дила ваьнначул тӀехьагӀа фусам-нанас царна хьалхашка оттадаьдар духхьал шийла сискале, тухча тесса мист бере, цхьацца чаьпий ле мара кхы хӀама хиннаяц. Да ма яц шун, са фусам-даь, яхад йоах цу гӀулакхах цецваьннача лоамарочо. Шоаш дика кхихка дулхе, хьалтӀамаш е, кӀом бере хилча, оаш-м лийчача мича вутаргвар. Лоамарошка санна дулх хиннадац цӀакхарга. Лоамарой шоай дулх дуаш-м баьгӀабий, мист бер хилча доккха хӀама хийтта хургда. Духхьал цхьа етт бетташ, цох хьайоаккхача хӀамах бахача наха хийтта хургдий, Тамара? Хийтта хургда, хӀаьта а гӀалгӀай Ӏадаташкахь диллача, хьаьшашна аьнна лаьрххӀа лелаеш массахана яа хӀама хиннай, тӀаккха дӀаоттадаь оттаеш. Далоча къаьра хьатӀаяккха езар еза. ТӀаккха кхыметтел эггара, Ӏилманхоша, этнографаша язду из, эггара къегӀа вахаш волча гӀалгӀачун цӀагӀа цӀа да йоах юстара латташ, цу цӀагӀа саг чу ца водаш, хьаьша цӀа яхаш, хьаьша цӀа аьнна долаш ма дий из. ХӀана аьлча хьаьша тӀаэцар геттара бехктокхаме хиннад вай къаман. Бехке хиннав укхаза хьаьша малагӀа из вале а, тӀаккха хӀанз а ва, укхаза массаза хиннав. ХӀанз а ва. Укхаза яхар фуд, дувцар, укх тӀа малагӀа хьехам луш да ер сакъердаме дувцар, бег йоаккхаш, цӀаьрматал. Фусам-наьна цӀаьрматал бег йоаккхаш аьнна ма дий из. ЦӀаьрматал меттел бехк ца хетар. Бехк ца хетар. Бехк ца лархӀар. ТӀаккха вай гӀалгӀай гӀулакхаш дохадар да из. Ма хилалахь иштта йоах. ВаллахӀи, хьай таро яле, ер тайпара хӀама хьайгара ма далийталахь, эхь да хьона. Ер устаз аьннар яхаш да. ВаллахӀи, ший маро аьннар ца деш, цо аьннача кхыметтел цхьа дош ца дутийташ, саг хиннай йоах цагена йиххера йоалаяь сесаг. ХӀаьта из хьалха дӀахо ла низ боацаш, цхьан дийнахьа из йита аьнна лаьрххӀа ший уццей цӀагӀа дӀачуваьннав цагена. ХьалмагӀа баьрчче яьнна, ший марага изе, изе хьаде яхаш хиннай цагена устнана. Цун уллув бийзача метта тӀа ханара яьнна уллаш хиннай цун йоӀ. Цагена сесаг. ХӀаьта вож царна массаза ловр-товр де гӀерташ, вола миска шоай пишк лотае гӀерташ ваьллав. Ше дӀа Ӏомача беса. Дикка ший устнаьнага, устаьга а хьежаш лаьтта-лаьтта, ванах, Къуръан дий укх шун цӀагӀа, хаьттад цагена. Сенна деза хьона из? Хаьттад цецваьннача устаза: «Ер са сесаг Насипати, из хьа сесаг Хасипати дийна мел я, вай шиннех къонах ма хургвац аьнна, дув баа деза-кх», аьннад сага. «ВаллахӀи, нагахьа санна Ӏа из дув буэ, цул бакъболаш дув биа ма хургбац хьона лой укх юртача саго», яхад устаза. Мишта хиннаб хьона къонахий? ЦӀоарчоа кхалсаг бегайоаккхаш да из. Кхалсаг магӀа яьнна, цо ший гӀулакх кхоачаш ца деш, из иштта магӀа яьнна алар, тӀаккха юххера дувцар чакхдоаллача метте из цун цӀен-да, сага устаза бегавоаккхаш да из. Цунна хац ший моттиг мичахьа я, цудухьа цӀи лотаеш воалл-кх из. ТӀаккха эггара цига беламе дар фуд, цунах дув баа кийча ва из. Бакъ ма дий, йоах цо, Ӏа яхар. Къонах хургвац, йоах цо, ераш вай истий болча хана. Цу ден тӀа хӀама дигийтад оаш шоаш, йоах. Уж магӀа даьха, уж ши хӀама. Кхалнах-м оалалга дацар царех, вайнаьха хилча-м. ХӀаьта ший моттиг ха деза сага яхаш цхьа хӀама да вай, деций, хӀаранена ший-ший моттиг ха деза яхаш. Ший моттиг шийна ца ховндаь ма воаллий сага устаза пишк лотаеш. Из ва бегавоахар. Аз-м кхалнаьха сурт ца бита. Нагахьа санна уж вай лелабе безача тайпара, шоай моттиг дӀа ца хьокхаш лелабеш хилча, ма баьрче хьатӀабаьнна, маӀача наха доал де оттаба яхилга да. Лоралелаш, йоах. Цхьаькха да, дера, из кхалсаг оамалгӀа еце, хала ма йий из оамал чу йоалае. ХӀанз вайна гуш сурташ ма дий уж, деций? Хьо во саг веана моттацар, йоах укхо. Цун дӀахо йолаш санна я ер. Аьннар ца дарал совгӀа, валла ламазе, мархе доацаш, цӀаккха сагӀийна лаьрхӀа хӀама ца луш, чӀоагӀа Ӏаьса саг хиннай, йоах, къавеннача сага юххера йоалаяь сесаг. ХӀаьта сагенага цох лаьца хӀама дӀа ца оале а, цун гаргарча наха а, лоалахошта а дикка новкъа хӀама хиннад из. Юххера а сагена зӀамагӀа волча вешийна дагадеха хиннад из дикка кхераяь, иштта имане йоалае а. ХӀаьта цхьан дийнахьа цар цӀен бада тӀаваьнна, шийна тӀаювха йоккха яха мосаш йола кетар тӀа кӀалтӀара яьккха, сигалара воагӀаш санна тунгал Ӏургача гӀолла цар цӀен юкъе Ӏочукхоссавеннав. ТӀаккха аьннад: «МалагӀа ва шух укхаза Даьлах ца тешар, Дала гӀулакх ца дер? Хоастам хилба хьона, хоастам хиларга. Хьо во саг веана моттацар сона, хьо воагӀаргва аьнна моттацар сона», аьнна, чӀоагӀа корзагӀа яьннай. Цхьа ха яьннай, ер тоаеннай аьнна мотташ. Цхьабакъда ший хиннача ден тӀа юха хьатӀаеннай кхалсаг. Дала лораволва кхалсаг балегӀа, яхад сага. Ер да-кх цу хӀаман тӀара, деций? Да, дера, харц яьнна йолаш йола кхалсаг нийсъе хала да. Во оамал йолаш йола саг тоае, тоалургьяц яха маӀан да-кх цун. Харц яьнна-м аргдац аз из. Цига денз. Оамал йолаш. Оамалца йоацаш кхалсаг из хилча, нагахьа санна из мара яхар деш еце, даьша де деза цунна хьехар. Даьша из хьехар деш еце, хетаргахьа пурам да цунна цунцара къаста. Хьох сесаг хьа ца хулаш хилча, дӀа-хьа ма дац. Уж сурташ хӀанз а, тхьовра а, хьалха а массаза хиннад. Масса бола кхалнах дика а баларе, Тамара, масса бола маӀа нах дика а баларе, тӀаккха-м цхьаккха хӀама талха доацаш, шаьрача, нийсача, хозача дахаргма дарий вай, кораш хьа а дийла, малхага арахьежаш дагӀаш салоӀаш. ТӀаккха е мо йолаш йола моттигаш хилар а, цар шира ха йолга а белгалдоаккх укх сурто. Цец ма довлалаш, йоах, ер массехана хиннад шоана, цхьабакъда лоралелаш. Шо лора ца лой, е хӀама тӀакхоачаргда шоана. Дахко аьннадар. Хьажий цӀагӀа даха, ше цӀа деначул тӀехьагӀа, деррига дахке хьагулдаь, царна хьалхашка ше хьалхагӀа леладаьчох бехказа Дала дагахьа хиннад цхьа циск. Хьалха хиннача тайпара дӀадагӀаш даь хӀама шу мекх да цун, хьалха хиннача тайпара къегаш бӀарг ба цун, сом багӀац цигача. Сом тешац цох, яхад йоах, хьалхагӀа цо массехк хоза човнаш яьча дахко. ГӀалгӀаша оалаш да, хьажа цӀабаьхав хох, ше болча тайпара кӀом болаш цӀабе. Хьо а лелаций. ХӀанз цу хьай керта туллар кий мотташ лелий хьо, аьнна хиннад къе, биркъа хӀамаш ювхаш волча сагенага цун лоалахочо. Ай, ва воше, хьо а лелаций, цу хьай белжа тӀа багӀар корта ба мотташ, яхад цаген. ХӀанз цу тайпара бегаш дӀай-хьай бергбарий нах, Тамара? Геттара шоайла гаргалаш ца хилча. Хьежжа. Шоай леладеш долча гӀулакхага хьежжа геттара цхьа шоайла гарга болаш, тӀера болаш, новкъостий хилча, масала, йишарий хилча, кхетабаргбар аьнна хет сона цу тайпа бегаш. Сона эггара хозагӀа хеташ йола юмор английски я. ЧӀоагӀа, цхьа геттара кӀоарга, адамаш цецдаллал хьаькъале, дуне мел доаллача хана хьехам ба-кх ер аьнна хьона хеташ, тӀовра денз ше хьайоагӀаш я из юмор. ТӀаккха сенца дувзаденна да из? Уж хӀамаш цар теркалдеш, массаза лерхӀаме долаш, шоайла уж бегаш, из юмор лелаеш, дӀай-хьай уж къамаьлаш деш, уж хьабаьхкалга да из. Ӏомадаьд цар из. Сом хӀама дий, из деткъадаьд цар. Хана замалахь. Вай адамий мосий хьисапе да цар хӀама. Муш мо да кхычар дар, царца нийсдича. Из сога хаьттача да из. ТӀаккха из тай санна хьахургдолаш, хӀара дийнахьа яхаш санна, дӀай-хьай уж хӀамаш дувца деза наха. Уж бегаш, уж сакъердаме хӀамаш ира де деза цар. Уж хоза де деза цар, кӀоарга де деза цар. ТӀаккха вешта хилча-м, бегаш бе ховш хила деза, Ӏа сога яхар-м тӀехтохам ба яхаш, цу тӀа гӀолла чӀоагӀа къовсамаш ма хулий яха хилаций? Харцахьа кхетаде йиш я. Харцахьа кхетаде йиш я. ТӀаккха цу къаман нах шоаш оалаш дола хӀама, шоаш моргаш кхетадергдолаш, кхычар из кхетадаьдац аьнна, сагота боацаш оалаш дукха хӀамаш да цар. Цар къаман хила веза дукхагӀча даькъе, цар яхаш дола хӀама кхетадеш вола саг. Иштта карт йолаш литература, философи, социологи, кхы мел йолаш йола хӀамаш шоай йола-йолаш тхьовра денз хьабахкар а, шоай истори хилар а, шоай литература хилар а, уж боккъал бакъ кӀоарга хилар а белгало я из, иштта хоза юмор оттар. Юмор оттаргьяц цхьа моллагӀча моттиге. Юмор кхаба езаш я, лелае езаш я. Фрейда яхад моцагӀа, цецъяьннай со. Берашта юмор езац. Берашта бегаш безац. Царна сиха оттадаь сурт деза. Из юмор я царна. Вешта цар лерхӀаме лархӀац цу тайпара дола хӀама. ХӀана йоах цо из? Уйла кхы а хьаькъал дӀакхачац цар яхача хьисапе да из. Цхьабакъда сакъердаме хӀамаш-м зӀамига волча хана денз кхеде ма дезий, цун сица, цун дегӀаца, цун оамалца, цун хьаькъалца. Да, 20 шу даьнначул тӀехьагӀа, моцагӀа-моцагӀа из хиннад аьнна, вай из дувца доладелча, фу яхар оаш, фу яхилга да из, яхаш латтаргва саг, латтаргвий? Цудухьа уж сакъердаме хӀамаш а, кхы дика мел дола хӀамаш а цар кхетадергдолаш, уж хӀана оалаш да, фу хьисап да цар, хӀана аьннад из, иссал кӀоарга хӀанад из хӀама, массане кхетадергдий из, аьнна, ше мел долаш дола хӀама тохка-тохкаш, цхьа хоза кхача санна духьалкхахьа деза уж берашта. ТӀаккха психологаша-м баьр йоах хьона, бераш нагахьа санна из юмор кхетаеш уж бераш дале, юморца кхийна уж бале, дезале из юмор лаьтта яле, уж хьаькъале хургда. Уж масса дола хӀама кхетадеш хургба. Кхы тӀа вахар цхьа даза долаш дола хӀама, хала хеташ дола хӀама, дийга хеташ дӀахьоргда цар йоах. Нийса деций из? Цхьаволча саго ах кулг иккхача Ӏалелай оттаду, унзара ваьле. ХӀанз фу хилар хьогӀ сона ши шай дайр яхаш. Цхьаволча саго, цхьаволчо цӀа ший чукхийттале, алхьамдулиллахӀ, дика болх ба, саг лоставе аьле, вела вале, цунах товр лорадаре дӀавода. ТӀаккха хӀана да из, тхьовра денз из шоай са кийчдаьд цар цу хӀаманца. Хьаькъале хӀамаш уж хиларах. Цхьа малагӀа тайпара хӀама мичад сакъердам яхилга? Вай даьша яхад, сакъердам баккха гӀоргдар вай. Сакъердаме саг вехал вайна, тхьовра денз хьа, иштта Ӏохайше, иштта дӀай-хьай хӀамаш дувцаш, шоай сина са паргӀато йоаккхаш, цунца лоӀам хулаш, цунца гонахьа барашта хьехам болаш, уж хӀамаш цар леладаь децаре, вайна тахан цу багах бувцама, вешта литература оттара ала цхьаккха дувцалга ма дацар. Мотт духьал йоазув хинна Ӏац из. Мотт ший лаьрххӀа хьаӀоабе беза из. Сенца хьаӀов мотт? Дукха из бийцача, дуккхача хӀамашца из тоссабелча. Историца, кхычунца, кхычунца, философеца, кхычунца, кхычунца, кхы дӀахо, кхы дӀахо. ТӀаккха цу мел долча Ӏилман хӀамаш тахка дезий цу метта? Деза. Иштта шарлу из, иштта кӀоарглу из, иштта сомалу из, иштта бӀаьхий хул из. Цудухьа оал из бӀаьхий мотт я, къе мотт я. Нагахьа санна уж хӀамаш вай юкъе ца доаладича, цунах литература отталга хургдац. Аз сен духьа яхар? Е сакъердаме дувцараш ше яздеш Малсаганаькъан Абос массехана хьалхадоаккхаш дар: сакъердам ца лелача, дегаш делац аьле. Дегаш делаш ца хилча, наха юкъера тем, наха юкъера хьаькъал, наха юкъера вахар оттац. Кхы тӀа е тайпара хӀамаш тхьовра денз са а кхоабаш, адамаша леладаь децаре, дипломати хургьярий? Хургьяцар. Хургьяцар. Дуккха хӀамаш хургдацар. Цудухьа Ӏаламате ала терко еш, цу Ӏилма юкъе е хӀамаш кхо хьох-хьохаш дӀакхихьад ераш. Социологе геттара тохке хӀамаш яхий аз? Ях. Юмора юкъе фуд? Наха мел эшаш дола хӀама, царна ӀотӀаӀажа мел долаш дола хӀама, цар бег мел воахаш вола саг цу заман чухь а, вешта а. ТӀаккха тахка дезий цар из хӀама? Наьха дегашка фуд хьажа безаш бий уж? Фу социологаш ба уж, наьха вахар, наьха лелар, наха хетар царна ца ховш хилча? Иштта селлара чӀоагӀа лерхӀам ба сакъердамеча хӀаман. Ер дикагӀа дола ловзар яхаш да. Цу гаьна зӀамига волча хана хиннад яхаш дувц из. Дерригача ловзарех малагӀа ловзар хет хьона дикагӀа, хаьттад цу гаьнага. Саг йоалаяьча деш дола ловзар хет-кх, яхад цу гаьна. Цига-м шортта яа хӀама ма хулий. Яа хӀама вешта ловзарга ма хулий, хилаций. ХӀаьта безамех хет цунна саг йоагӀаш йола моттиг, бӀаргагуш дола нускал, хьатӀабоагӀаш бола зӀамеш, ший бӀарчча хьолчагӀа да из. ТӀаккха цу юкъе ловзар цхьа дакъилг мара дац. Хьачу мел венар безаме а, виза а, долча тайпара царна дезача беса гӀулакх деш а хӀама отт. ТӀаккха тхьоврача хана иштта е цу гаьна ваха яхаш йола зама вай белгалйоаккхаш хилча, Ӏаяха, сискала иштта шаьра хиннай хьогӀ из зама. Хиннаяц хетаргахьа. ТӀаккха цудухьа укхо шийна хетар белгалдоаккх. Кхо сом бахьан долаш йоах. Цхьан цӀерматача сага ахча хьарча хиннад цу гаьнага. Денна буса хӀана дац аьнна, ший ахча хьада яхаш, цу гаьна тӀехьалийнав из. Я, сел доккха ахча да хьа сога хьарчар, хаьттад цу гаьна, юххера из кӀордаве. Ши туми кхо соми да-кх, аьннад вокхо. Цу заман чухь-м доккха ахча да деций? Мегаргда хӀаьта, аьннад цунна са тедар духьа цу гаьна. Кхоана хьавола, аз цхьа тума дӀалургда хьа. Ши тума дий уж? Тахан дӀаденнад аьнна лаьрхӀад укхо. ТӀаккха фу дус хьа сога? Кхо сом дус-кх, аьннад ший ахча хьакхаьчача санна гӀадвахача вокхо. Я, воше, из кхо сом бахьан долаш-м хьайна тоам мичаб хьона, наха юкъе со иштта юхь Ӏаьржа оттаве, яхад цу гаьна. Мел чӀоагӀа бегаш ловз цӀогӀача, Тамара. Ловзаций? Ловз. Хетаргахьа, из хьавенар, цо долча тайпара цо хьадувцар зийча, цо ший са хаддалца белам оттабе болаш хӀама да из, деций? ТӀаккха вай ма оалий, сакъердам болаш саг ва из аьле. Сакъердам болаш вола саг хила йиш яц Ӏовдал. Сакъердам болаш вола саг хила йиш яц цхьа тӀехьагӀа хӀама бӀаргадайна. Из юмор йолаш, цу дезале лийна волаш вола саг белгалхул из. Цо дӀатӀаэцаш дола хӀама, цо оалаш дола хӀама, цо дӀай-хьай нийсдеш дола хӀама, сабар, зиркал доал цох. Бегашца ма дий доккха хьаькъал. ХӀанз цӀогӀа мишта йоах хьажал, вож латташ ва, укхунга ле везаш. Хьажанаш санна хеташ. Укхунга ле везаш вола саг ма вий из. ТӀаккха бокъо хьакхаьчар-кх сога ахча яхаш санна, теваьв цо из цхьан юкъа. ТӀаккха из чу ма гӀоргвий? Чу гӀоргва. Чу а ваха, юха дагадохаргда цунна. А фу дар сона укхо даьр? ТӀаккха юха воагӀаргва. Юха а из теве ховргда цунна. Из да из. Керттера. Из хьаькъал долаш хилар а, цун зеркал хилар. Юхамаччахьа даларе. Ва са юртахой, мишта хет шоана, фу мах болаш я ерригаш даттоца, дошоца кхаьлла йола са ферте, гӀовтале, палчакхе, хьал мишта дукха-дукха цӀераш я гӀалгӀай, еций? Хоза цӀераш. ТӀадувхача барзкъий. Фу мах болаш ба со тӀавагӀаргда, яхаш, ший дази нанази шийна яьча Ӏалашонах курал еш, хиннав цхьан ваьхийча сага воӀ. Бакъдар аьлча, хӀамаш-м дика дар мара, царех ала кхы хӀама доацаш я, яхад саго. Цхьабакъда сона хетарахь, из-м саг селлара кура сонта хила везаш хӀама дий хьогӀ? Дош дар хьона, уж лелачун мах лакхагӀа болаш. Из гӀулакх юхамаччахьа даларе. ХӀанз а наха хьатӀаэца мегаргдолаш хӀама да из, деций? Да, дер. ТӀаювхаш, тӀабувхаш болча гӀирсах доккхал деш ма бий из. ТӀаккха саго духхьал дац ца оалаш Ӏовдал ва хьо, е хам бац хьа, цунах доккхал деш волча ца оалаш, кӀаьда дӀайоах цо цунга. Доккха хӀама дар хьона, йоах, из, уж тӀаювхаш волча сага мах лакха латташ саг из валаре. Из мах лакха латтаргбар цун, нагахьа санна уж барзкъаш цо ше хьадаь даларе, ший къахьегамца, ший хьаькъалца, ший хьунарца из цо хьа ца дар да саго белгалдоаккхар. Сенах ду Ӏа, йоах цо, доккхал, из-м даи нанеи ма вий хьона из Ӏалашдаьр. Хьо малув? Нагахьа санна из юхамаччахьа даларе, тӀаккха дар хьона из, йоах, дош. Тахан из Ӏаламате алал, нахага дӀакхайкаде мегаргдолаш хӀама да. ХӀана аьлча, дукха хов сона кегийча наха: са-м из я, са-м вож я, са-м дӀахьарар я, яхаш. Цхьабакъда аз из книжка дийшад. Со из тохкамаш деш воал. Ӏалелай, из да, философе зер йоах, исторе зер йоах. Вай къамах дола из хӀама корадаьд сона, яхаш дола хӀама сога хаьттача, чӀоагӀа кӀезига ховц. Хеза-хеза дий хьогӀ сона из тамашийна ма. Цига денз цхьа е тайпа долаш дола доккхалаш дий, эсала доккхалаш, уж чӀоагӀа ду. Сона, бакъдар аьлча, ераш вӀалла вай къаман юкъе децаре хоза хетар. Нагахьа санна из хьадале, ванах хӀама дий из. Сона лутмача аз лутий. Е сага лутдац аз. Хьай да-кх хьа из, дика да-кх из, хьай дале. Тхона бала бац-кх хьа цунца. Иштта из хӀама дӀатӀаэцаш хилча, е сурташ оттаде дезаргдацар аьнна хет сона. Хьехам ма бий из беш, из иштта долга хьагучадаьккха, тӀаккха дӀадоаккхаргдолаш. Ший долчо, ший хӀама зумаш зу саго, зуй, кхычо дича ший чӀоагӀа дика хет. Хет. Кхычо дича зума зуй. ТӀаккха из дувцаш хезача, из кхычо даьд аьнна дувцаш хезача, из бокъонца кхычо даьш санна дӀатӀаийца, из харцахьа долга кхетаде тарлу саго, цудухьа цу тайпара маӀан долаш ма дий уж. Из хӀама ма ала, массаза из хинналга мара. Массаза из долаш хилар, массаза из хинналга белгала сурт да ер. ТӀаккха сона фу ала ловр укх юкъе. ГӀалгӀаша оалаш да-кх: хьона шин бӀаргаца гур цхьан бӀаргаца гу адамашта, аьле. Из хьадоалаш дола хӀама цу наха бӀаргагургда хьона, нагахьа санна из е цар безам бале. Беце дацалахь из иштта долча. Даьллахь, ший долчох доккхал ца деш, хоза воаллаш саг ва из, хьаькъале саг ва, сабаре саг ва, сонта саг вац из, аргда. Ма хоза цӀи йоаккхаргья цу сагах, йоаккхаргьяций? Йоаккхаргья. Иштта ма де. Иштта эрга хургва шо наха юкъера, йоах укх дувцаро. Хьаькъале хӀама да, хьаькъале хӀама. Ший мах ховш-м хул. Лоам чура лоа даша, иштта а сиха Ӏаьржа а шийла доагӀаш дола Терк кхы а бирстен ха хиннай из. Ва нах, орцагӀа довла яхаш, хьекхаш дола цӀогӀа хьахазарах, цу геттара бирса доагӀача Терка чу сиха Ӏочукхоссавенна, цу геттара даькъаза ваьккха Ӏохьош вола ший лоалахо хьаваьккха хиннав ца гена. ХӀаьта цхьа ши кӀира даьнначул тӀехьагӀа, цхьа ши кӀира даьнначул тӀехьагӀа, цунна баркал аьнна лаьрхӀа кхехкаяь котам ийца, ца гена волча ший сесага яхийтай лоалахочо. Даьллахьий, ма дика ховш хиннаб-кх цу хьа мара ший мах, яхад ший даь гӀулакх, цо кхы ца лархӀар новкъа хиннача ца гена. Ийрча сурт да, деций? Ийрча сурт. ГӀулакхаца воацилга. Гайнав из, шин кӀира уйла яьй цо, яьй, яхийтача бакъахьа яр хьо, яцар хьо, яхаш, юхера яхийтар из котам ма йий цо. Цун цӀарматал ийрча йолга, из ийрча хӀама долга хьахьокхаш да-кх из дувцар. Ца гена мишта хьаькъалца йоах? Дика хайна йоах ший мах мел ба. Котам мах. Кхы Ӏа яха котам аз хи чу йодачара хьалъяьккха яле, башхо йолаш хӀама хиннадац яхар хьисап да из, деций? Да. Котам хьо цхьан лагӀа тӀа латт шо яхилга. Бакъдар аьлча, уж хӀамаш юкъе ца хилча, вайна бакъахьа хеташ даь йоазув да ер. Да. Саг шийна даьча гӀулакха Ӏаламате ала камаьрша хила веза. ТӀехьа тӀайоагӀача хана хьайна фу хургда мича хов хьона. Деррига дӀадаьлча, хье бахьан долаш а Даьла духьа. Вешта адамий гӀулакхаш толха ца де, из моттиг хоза лелае еза саг. ГӀулакх даьдий хьона цу сага, Ӏаьрча ма де из гӀулакх, хоза де из. Из ца деш Ӏе йиш ма ярий цун, ецарий? Яр. Шийна ца хозаш санна дӀаваха йиш йолаш ма варий из. Цу геттара бирсача, даькъаза даьннача, Ӏаьржача хи чу кхоссавенна, цу шийлачара хьа а ваьккха, ваха хьайна аьнна, цу лоалахочоа гӀулакх ма даьдий цо. ХьалтӀамаш кхехкалехь яхаш да ер дувцар. Башха доккхача дегӀара веце а, доккха дӀаьха мекхаш долаш, Дала теха чӀоагӀа денал долаш, нах цӀи йоаккхаш къонах хиннав Наьсарера Кхурс. Наьсарера веций из? ХӀана хул цу из? Цхьан дийнахьа геттара дикача дина тӀавагӀаш, из фу къонах ва тахка, цунца доттагӀал тасса кхыча мехкара цхьа воккха хьаьша вена хиннав из волча. ХӀаьта цу бус коа дӀабийхка латташ бола цун ди бийга хиннаб. Иштта моттиг оттаяь, цӀендаь юхьӀаьржа эхь тӀадайта ловш болча къуша. ХӀаьта шоллагӀча ден Ӏуйрийна мара из дӀахайнадац Кхурса. Лакхача шувна тӀа дӀа а этта, цӀогӀа теха йоах цо: «Ва нах, аз Даьлах дув буъ шоана. ХӀанз тха цӀагӀара сесаг кхехка хьалтӀамаш кхийхка яллалехь, из ди оаш са коа юха ца боалабой, духхьал укх цхьан кӀирах хӀара коара цхьацца хӀама йоаккхаш, бежанаш дӀа ма дугда аз», — аьнна. Иштта хьаьшан вӀалла хӀама дӀахаллалехь, байна хинна цун ди юха коа латташ хиннаб йоах. Ер а хозача гӀулакхий, дикача хӀамай белгало хулелар аьнна, оттадаь сурт да. Дика цӀи йоаккхаш волча къонахчун мах мишта ба, мишта лоархӀаш хиннав из, гучадоаккхаш да из. Из цхьа сурт да. ШоллагӀа дале, цо ший мах мишта оттабеш хиннаб. Цо йоах: «Оаш сона хьадаь долаш дола хӀама ер мара мичад, аз массайттаза дукхагӀа юха декъаргда шоана ер». Са юхьӀаьржа гӀитта дола шо аз массане юрта мел волчун юхьӀаьржа ергья шун. ХӀана аьлча, из эхь цунна тӀадена Ӏеш хиннадац хьалха. Юрта тӀадоагӀаш хиннад из, нагахьа санна цу юрта бахаш бола нах яхь йолаш бале. Нагахьа санна царна хьаьша бехке вале, цар шоай къаман гӀулакхаш леладеш хиннадале. Из да из. ТӀаккха кӀезига хӀама дац ер. Говр а ахчах хьайоагӀаш хиннай. Цу хана наха юкъе уж ахчаш лелаш хиннад. Цхьабакъда эхь даь, дайха дола ков ханна жерахь юхаметта отташ хиннадац гӀалгӀашта юкъе. ТӀаккха гой хьона, сакъердам бале а, мел го баккха йиш йолаш хӀама да укх кӀийлен тӀора, Тамара, деций? Да. ХӀанз фу хилар цигача яхаш да ер дувцар. Цхьа доккхий цӀенош деш воаллаш хиннав, йоах, цхьа воккха хьаким. Цхьанне саго беханза бале а, шоаш хьаухаш, чу ийна болх беш хиннаб, геттара е цун дикага дог доахаш, е цун вонах кхераш болча наха. ХӀаьта цӀенош тховталла, ий Ӏотеха, уж баьнначул тӀехьагӀа из хьаким цӀаьхха балхара дӀаваьккхав. Я, хӀанз фу хилар цигача? ХӀанз саг мича воагӀа хьона юхе? — аьнна, геттара а цунна Ӏоттар еш аьннад цхьан лоалахочо. ХӀанз-м фуннагӀа хилча сагота вацар со, яхад вокхо. Цхьабакъда, царна дага лаьттар-м хиланзар хьона со а, са цӀенагӀа а. ХӀанз из сурт юкъе даккха мегаргдолаш зама яций? Хьаким вале, массаза уллув лел хьона, хьо морг кхы вац яхаш, хьох доаккхал деш санна, геттара хьо сий деш. Цхьабакъда, из хьакимал деха ма деххингехьа, хьо воацаш санна дӀавоал юкъера. Теркал вац, е тхьовра хинна лоархӀам хилац. ТӀаккха хов цу сага шийна гонахьа лийнар фу орц да. Ший хьаким волча хана шийна гонахьа лелар фу орц да хьажа ма везий саг, везий? Везий. Из Ӏа ца зувш хилча, юххера иштта вус хьо. Цудухьа яхад из: гонахьа лорае воше, гонахьа хьа кӀийле е. Цаген аьннар яхаш да ер дувцар. Цхьан дийнахьа ший доттагӀчунца баӀдалца Ӏохайна вагӀаш хиннав Цаген. Цхьацца ши-ши дувцаш шоаш багӀача хана баӀдал аьнна хиннад: «Даьллахь, Цаген, вай а, вай дезало а мел дукха къахьегарах, кхы тоадан эрг мича доал ер вай вахар-м? ЦӀаккха вайцара дӀакъаста мича туг укх къайло? Гой хьона, мел дика, вӀалла гӀайгӀа-бала боацаш ва вай хьаьрхо. Ший дегӀа еш цхьаккха хало йоацаш, ший а, ший дезал дика кхабарал совгӀа, цу-м берригача наха башха дика къонах ма лоархӀий. Фу дар хьогӀ, са доттагӀа, вай цун новкъа даьлча, цун оамалаш хьатӀаийцача? ДӀавала, баӀдал. Вай санна болча наьха вӀаштӀехьдаргдолаш хӀама дац из. Нах Ӏехабар. Нагахьа санна вайх юрта хьаьрхой хилча, духхьал наха Даьла духьа наггахьа луча сагӀах тоам баь даха дезаргдар вай», — яхад Цагена. Хьай ди довзаш ваха яхар бакъдеш да ер хӀама, деций? Да. Нагахьа санна дош аьннача доацаш, чуозаш дола хӀама чуозаш, хьанал хьарам доацаш, бехк цхьаккха хӀамах ца хеташ, Даьлах кхераш воацаш хьо вале, йоах цо, тӀаккха из санна хьаьрхо хургва хьох. Цхьабакъда вай оамалах, вай хӀанзалца даьхача тайпара дахаш, вай Ӏомадаьр мара цу хьаьра вай ца дой, вай ший-ший пайда боаккхаргбац, мискъал даа хӀама мара. МоллагӀчун вӀаштӀехьдаргдац из, йоах цо. Даьла раьза хилва хьона, Тамара. Таханарча вай тохкаме дакъа лаьца, хоза сакъердар дар вай, Дала мукъалахь. ТӀаккха волча тайпара Цаген а хабараш гучабаьхар вай. Баьханзарий? Баьхар. Маьрша-могаш яхийла. ТӀехьа тӀайоагӀача хана вӀашагӀкхетараш хургда вай. ХӀаьта шоана, тха хьамсараш, белгалдоаккх аз: литературни ГӀалгӀайченга хьажар шо. Ираз долаш, беркате вахар хилда шун. Ӏадика хийла шун.